Helo, heddi byddwn ni'n edrych at beth sydd wir yn digwydd os ni'n rhoi magned arno ffôn symudol. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Felly, dyma mae gennym Magned neodymium mawr, a chredwch fi, nid yw'r magned hyn yn joc. Amser i rhoi ar y sgrin ffôn. Dyma ni'n mynd. Dim byd. Beth os ydyn ni'n symud o gwmpas ychydig? Naddo. Ei rhoi ar y camera i wirio am unrhyw effaith? Dim byd o hyd. Er y mwyn dibyn yn diwedd, gadewch i ni rhoi cynnig ar hyn gyda brand arall o ffôn. Daldyn. Gallwn weld bod y magned yn rhyngweithio ar sgrin, ond dim ond oherwydd ei fod yn dargludol. Bydd y ffôn yn ymddwyn yr un modd pan fydd mewn cysylltiad â fy law. Felly, pam mai hyn? Dwedir wrth yn bob amser i fod mor ofalus ynghylch magnetau gyda electroneg. Wel, mewn gwirionedd, mae llawer o cadrannau y tu mewn i ffôn symudol modern wedi gwneud o elfennau fel aluminiwm, copr a thyn. Metalau sy'n dargludyddion da iawn, ond nad ydynt yn ferromagnetig. Felly, o ble tarddodd y myth hwn? Mae hyn i gyd oherwydd storio data. Mae gyrrannau caled a ffyn cof yn gweithio mewn ffordd lle byddai'r data yn cael ei lygru pan bain agored i magned pwerus. Hefyd, gall technolegau hyn fel monitorau CRT gael ei difrodi gan magnetau oherwydd bod y bwrdd cysgodi metal yn y cefn yn cael ei magneteiddio. Ond yn achos ffonau symudol modern, nid yw system storio cof SSD ac y sgrin LCD yn gweithredu yn y ffordd honno, sy'n gadael y ffôn symudol yn gymharol ddianaf, ond yn y persbectif ehangach, wedi'i lyncu ag electroneg arall. Fodd bynnag, a falle y bydd y graddnodi compawd y ffôn wedi effeithio ychydig, mae'n debyg na fyddai'r siaradwr a'r camera yn ddiolch i chi, a gallai symud y magned o gwmpas yn debyg iawn i mi yn gynharach, lleihau bywyd batri'r ffôn oherwydd y wefr ysgogedig. Ond at ei gilydd, mae rhoi magnet ar ffôn symudol yn iawn, mae'n tebyg. Ac yn ymffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!